според податата, кој е истакува Ненад Петрович, да е ово велико интересување, ствари и проистекло и с добри се радни са локалното самоуправо која имамо. Ово и задни 5 година су интересувано веќе меру само запушљавање и кроз ово меру до сад е било вклучено од запуш со 2019 на 110 лица. Овај, надам се да ќе се радни наставите по истим темпо. Ова, и додала би само да поред овога што е локална самоуправа е препознала и издвоила средства за самозапошљавање и вклучила 27 лица. Национална служба ове године е издвоила 60 субвенција за самозапошљавање такође, уз вклучување преко ове 20 милиона динара. Поред тога добили смо пред пар дана проширење и биће решено још 40 захтева, тако да ова мера е врло атрактивна и дражена. И гледали смо, значи, да изајдемо свим у сусред. Што се остало тише, ја би стварно свима пожелала успеху дали разу и позвала да, уколико имате било какво питања, недоумице, додатне консултације, можете слободно да дојдете до национални службе и са нашим саветницима да дојдете.